Geto FM. Uga muthikiria ni ngukugwata ugeni kairi mubangoni uyu waku wa Inwiji. Inwiji kana mbere cati ciatumagwa ciina kara ya kuruta na gucokia. Ukiigua wiji, ibwega, indi kuuga utikumenya, uga uu inkwendeto. Ataaramu ba mbere ba mantu ma ubundi bara bathondekaga cati, kuririkana bathondekaga cati ciina kara gumba kuruta na ugacoka kagwatithania kairi. Gitumi kiongwa gikwithirwa nyuma ya kuthondeka cati ibajire kumenya kara ya cati niyo igwataga ruko na mpwi nkuruki ya ichunchi biria bingi bia nguo, na kwogu batua kurutaga kara ino bakabura na bagacoka bakamirumaniria kairi na cati itari mbure. Mwanka ruu muthikiria kwendani kwa Mwathani, iniu mwandiki na muthurano mubango uju, Jona Gaisima. Dunia hii ina mambo twara yewe, Mola e. Siku za weya tabu jamani. Dunia ina mambo mama. Siku za weya. 87.6 Geto FM.